collège c'est la jungle, les chacals cherchent une cible. Les mêmes acteurs médiocres dans un théâtre prévisible. Ça distribue des insultes comme des coups de cutter. Puis ça rit en meute entière pour masquer son vide intérieur. Sac noyé dans les toilettes, cahier perdu dans la flotte. Pendant que les prédateurs s'organisent dans l'ombre et complotent. Ça dissèque sa différence comme un vautour sur sa proie. Trouve toujours un nouveau prétexte pour lui rappeler sa place. À la cantine il s'efface près des vitres embuées. Observe des mondes fermés dont il semble exclu d'entrée. Ça fume, ça partage, ça commente à coups de crocs. Des tribunaux numériques où chacun réclame son morceau et lui ravale tout. Chaque phrase devient un parpaing, chaque humiliation s'empile sans jamais trouver de fin. Le soir il rentre vidé, l'âme couverte de poussière, avec des tempêtes entières enfermées derrière ses paupières. Il pense que c'est qu'un jeu, quelques mots lancés dans l'air, mais certaines phrases restent plantées comme des éclats de verre. À force de pousser quelqu'un toujours plus près du fossé, il fabrique des blessures qu'aucun temps ne peut gommer. Qu'aucun temps ne peut gommer. Les semaines se ressemblent, pression lente et méthodique. Une torture ordinaire devenue presque automatique. Les terreurs de récréation jouent les monstres devant l'équipe, puis deviennent inoffensifs dès qu'un adulte participe. Dans son crâne ça sature, ça tourne sans faire de pause. Chaque moquerie rajoute une fissure à quelque chose. Il dort peu, rêve mal, voit le monde en négatif, comme si chaque nouveau matin confirmait le verdict. Alors il noircit des pages de syllabes corrosives, des paragraphes remplis d'une rancœur primitive. Des gens peu plus camouflés derrière des métaphores, parce qu'il est plus simple d'écrire ce qu'on n'arrive pas à dire. Mais personne ne remarque la pente sous les semelles. On regarde les incendies, jamais les étincelles. On contemple les ruines quand les murs sont déjà morts, sans entendre les craquements qui annonçaient l'effondrement. Il pense que c'est qu'un jeu, quelques mots lancés dans l'air, mais certaines phrases restent plantées comme des éclats de verre. À force de pousser quelqu'un toujours plus près du fossé, il fabrique des blessures qu'aucun temps ne peut gommer. Qu'aucun temps ne peut gommer. Puis arrive un jour banal, identique au précédent. Même décor, même rire, mêmes acteurs arrogants. Encore une provocation lancée pour nourrir la galerie. Encore un rire collectif pour valider la folie. Et quelque chose se brise au fond de la mécanique. Un ressort trop comprimé qui refuse sa logique. Toutes les colères gardées derrière les dents trop longtemps remontent d'un seul coup comme une marée contre le vent. Le temps devient confus, les secondes se déforment. Les émotions se mélangent, les pensées perdent leur forme. Quand la rage est au pilotage, elle méprise le balisage et change chaque instant fragile en carambolage. Et tout s'accélère enfin, les adultes interviennent. Découvrent après des années les cicatrices anciennes. Les dossiers s'accumulent, les versions se contredisent. Chacun découpe l'histoire selon ce qui l'arrange ou l'arrangeait. Mais personne ne raconte les journées interminables, les humiliations répétées devenues insupportables. On retient toujours le bruit, rarement son origine, comme si les conséquences naissaient seules dans le vide. Il reste avec ses regrets, eux avec leurs propres traces. Personne ne sort vainqueur quand la haine prend de la place. La vengeance vend du rêve mais livre souvent du méant, et laisse derrière elle des ruines pour longtemps. Dans les couloirs des collèges se cachent des tragédies, sans caméra, sans journal, sans témoin et sans vigie. Et quand tout finit par rompre, chacun cherche une raison, alors que la vérité traînait là depuis des saisons. Traînait là depuis des saisons.